Setan. Hai. Gaun pengantin. Ah, Mau tanya nih. Aku mau nafsu nih. Jangan, jangan. Sini. Lu penakut banget sih jadi orang. Alah, udah sini. Ih, ada orang gemuk banget. Takut. Lu gemuk-gemuk takut lagi. Jangan. Malu sama badan lu. Nenek gua di sini kecil. Jangan kita takutin, orang lagi takut jangan ditakutin. Kencing, kencing aja dulu. Gua nggak mau, gua nggak mau, gua nggak mau. Gua nggak mau. Jangan. Dia nggak lihat kita, Tok. Dia nggak lihat kita. Kalau orang takut kita takutin, ntar mati siapa yang sadar? Oh iya. Ngomong-ngomong gue pengen masuk ke ini ke kantor-kantor nih, godain orang kantor. Nggak baik dong. Kita mah setan baik. Gua udah ngelatih dia jadi setan baik. Lu ke kantor mau ngapain? Gue mau ngebujuk suami orang Supaya apa? supaya dia ceraiin istrinya. Kan ntar, ya kan jandanya mau gua. Lu kan udah setan, kenapa mau jadi masih main sama manusia? Nggak apa-apa, tapi kan bisa dihitung. Setan dalam kenangan. Asik. Kalau gua melayang, gua lihat jalan. Ih, diturun bro. Di mana-mana orang melayang gitu terbang. Ada setan, kita ledekin. Ada set, ada orang. Ya, situ kan setan, saya juga setan lah, hai. Hai. Setan. Hai. Gaun pengantin. Ah, Mau tanya nih. Aku mau nafsu nih. Ini setan kapan meninggalnya? Baru tadi. Baru. Oh, tadi pagi. Tadi pagi. Kenapa masih pakai pakaian begini? Iya, habis matinya begini. Gantung diri, cuman talinya ketinggalan di mall. Oh, dari ya setan Habis dari mall. Oh, dari mall. Gantung diri ya? Gantung diri. Sakit lu, teman saya aja sekarang jadi ngoreng di sininya. Jangan. Mau tanya dulu di Iya, sini iya. blok A1 nomor 5. Blok. Oh, bukan. Kita ini Di sini M115. kalau P15 P15 grogol sono. Ini aja blok kuburan. Iya, mau cari Sini. kuburan saya. Nih, kali kuburan di sini. Mungkin bisa kelihatan ke sono, non. Jadi enak dilihat. Di bawah pohonnya. Oh, ini nyariin ininya kuburannya ya? Iya. Baru. Makanya kalau baru jangan suka main-main jauh-jauh. Kenapa emang? Sasar. Saya aja pertama dikuburin di mana ya? Tapi kok yang jadi hantu takut ya, makanya saya cantik. Iya, dia cantik sendiri ya. Ya lu cewek. Dia juga kalau didandanin. Idi, amit-amit. Hidup aja orang geli lu. Ada apa ini? Ngomong-ngomong kok gaun pengantin sendirian, emang kenapa? Matinya sengsara karena ini ya, ditinggal calon. Tenda biru. Tenda Oh, biru. tenda biru. Ini tukang tenda bubur. Oh, Iya, cowoknya kawin lagi sama orang lain. Oh, kamu putus asa. Frustasi. Frustasi. Oh, janganlah sampai berbuat demikian apa adanya. Lu ngomong apa? Ngomongan orang, ngomongan setan mah cuek aja. Kagak ngerti dah. Janganlah putus asa, karena putus asa adalah dosa. Ah, itu lagu dangdut syairnya gue tahu. Hantu, ngomongnya belagu lu. Hantu ngomongnya emang belagu, harus belagu. Oh, harus gitu. Iya, Sebagai orang baru kenalan dong sama orang lama. Patrick. Siapa namanya? Patrick Hadi Wibowo, Hadi Kakak. Hah? Ruberimore. Luberimor. Oh, lu luber beneran dia. Pengecek. Nah, ini Parto kenalin toh. Kalau nama setan rubah-rubah, serem-serem. Patrick Dekado gitu. Udah kado. Iya, lu yang serem apa? Iya. Parto Dedongo. Belum kenalan. Iya, setan tuh harus serem, setan harus serem. Siapa namanya tadi? Ya, Patrick Dokado. Dokado. Parto Bang Serep. Masa Parto Bang Serep? Kagak serem. Kagak serem. Prakreto Siverkau gitu. Oh, si perkau. Gua aja kagak ngerti lu ngomong apa. Nih, Agri pelek racing. Duduk-duduk aja dah. Capek Duduk, duduk. ya, capek habis dari mall. Mau ganti baju habis gerah yang kayak gini. Keren banget belanjanya di mall. Lu ngapain orang kita mah nggak takut lu ketawa. Dia nggak takut, malah dia tutup hidung aja bau. Ada orang lewat lagi, ada yang dagang bakso, ada yang dagang bakso. Kita ledekin, kita ledekin. Ini langganan gue nih, baksonya nih waktu gue masih hidup ini. Yang bener lu. Iya. Gue jangan kasih tahu gue ya, gue masih punya utang ya. Bakso ah. Mau bakso? Bakso ngidam ya. Bakso, bakso. Wah, udah kempes. Mulai langganan. Bang, bakso bang, jangan pakai bindil. We, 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 we. Cici. We, we, nggak serem, we. Mas, Mas ini Mas. Pesan bakso? mau bakso nggak? Bakso, bakso. Ya, bakso nggak pakai mangkok? Piye? Lu loncat, loncat. Loncat, loncat. Loncat, loncat. Loncat, loncat, loncat. Orang belum diajarin, weh. Satu, begini, dari begini, kita loncatnya dari sini dulu. Satu, ya, berdiri, dar, jongkok lagi, naik lagi, jongkok Ya, lagi. ya. Malah kayak anjing pipis. Ora wedi. Ora wedi. Ora wedi. Kowe wedi apa ora? Iki, ini siapa, Mas? Penjual bakso. Sopo? Oh, sopo? Eko bebek. Oh, ini Oh, sopo? Apri Kalkun. Bebek namanya. Ora wedi. Nggak ada balok apa ya? Langsung pukul aja yuk palanya yuk. Lapar sih. Aku ya setan. Oh, Mas, setan, Mas. Setan apa kulon? Anu retan. Mas, setan. Setan. Wah, wah. Matinya kapan? Belum. Ora mati semua urip. Hah? Apaan? Ini ganjel. Oh. Apaan yang ganjel? Ininya ganjel. Oh, ganjel. Oh, setan. Iya. Kok menyeng? Menyeng, nekat. Gini, tok pasin, tok pasin, tok pasin, tok. Ini kalau mau nakutin, oh ini muka aslinya ya? Iya. Iya. Aku mau pura-pura supaya dadi menungso. Saiki wis setan. Kurang ngerti ngomong apa sih bocah ya? Coba lu tok pakai itu tok, coba. Coba gue pakai ya. Iya. Suaranya yang keras. Aku mau dadi wong terus dadi setan. Hah. Setan saka nyuju halus. Jualus. Sing Apa? Kenapa lu tok? Tanyain, beli topengnya di mana? Aku cari di mall nggak ada. tuh tanyain dia mau pinjem. Topengnya bau mulutnya dia. Mabok gue. Matinya kenapa, Mas? Ketika itu Ceritanya serem, padahal kagak. aku ku Kutil lo copot. Iya, setan harus begitu, harus gema, harus gema. Keras dong. Keras. Waktu kuwi Wi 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 wi. karo Ro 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 rongsokan lu. Bener, harus begitu tok, harus begitu tok. tapi gatel bener. Terus biar serem gitu, biar serem tangannya digoyang-goyang. Loncat, loncat. Ana wong Jawa numpak perahu layar. Terus. Terus, ntar kalau udah bubusa, gua pangku. Kesel. Dibuka aja deh, Mas, dibuka, Mas. Udah mati Nah. sih. Sebenarnya Keras. sebenarnya Iya. saya setan. Kamu bisa makan. Jangan takut. Takut. Cubit aja deh. Iya, terima kasih. No, no yang ngono belum. Ini setan beneran ya? Setan bener. Setan beneran ya? Bener. Iya. Setan Bener. Masa kita takut? Kita kan setan, masa takut? Harus berani. Harus berani. Godain lagi. Berani lu. Takut juga. Kalau yang ini gimana? Ayo gua cekek. Ayo, nggak bisa ngapa-ngapain, ayo. Ayo gua cekek. Gua cekek. Hei. Hei. Tok, tok. Enggak berani. Isep. Berani. Isep kalau berani. Isep. Lehernya mana? Isep. Isep. Nafsu. Lagi. Lagi, sap.